Beautiful people, make una welcome to our channel. Please like, share, and subscribe. So e get question wey I wan ask this morning, and na because of wetin, you know, this morning, wetin Fashola talk the other day, talk say why Nigerians go dey talk say make Nigeria no happen to me, so no be a good prayer, something like that. So the question now I wan ask you now be say, has Nigeria ever happened to you? Some of una no know the negative connotation of that word. Nigeria happening to you na very negative something. You understand? Na because of the way the country dey structured. The Fashola wey comot television dey talk about say make people no dey talk say Nigeria has happened to us. That Fashola dey responsible for Nigeria happening to a particular boy. And wetin be the story behind the boy and Nigeria happening to him? Fashola say person talk something wey no dey true about am. The boy himself wey do the messaging run away, na him dey arrest him brother. In any sane society, so if I commit crime now, come run, you come go arrest my parents. You no see how Fashola don contribute to Nigeria happening to that guy? Yeah, that same Fashola come television, come dey open him brown teeth, him dirty teeth. Dey talk say make we no dey talk say Nigeria no happen to am. That same Fashola go dey look for camera for Lekki toll gate when he know say Nigeria happen to people wey come Lekki toll gate wey be dey sing with Nigeria flag. That same useless Fashola, very useless human being. So for those of una wey dey say make Nigeria, say talking say Nigeria happening to people, say na bad prayer. Na something wey dey happen for everyday life of all Nigerians, both rich and poor. That road wey you get accident, or wey person wey you know wey get accident, e come die. Wey they don give the road, like for example, Lagos Ibadan. Since they born me, na im they don dey do that road. That one, Nigeria don happen to many people for there. Abi Otedola Bridge for Lagos, wey be say since I dey small, na every day na im trailer dey kill people for there. I come dey wonder, I no know where the bridge dey o. They call am Otedola Bridge. Why the government never do something? If na to scatter the bridge o, or if na to put traffic or to do something there, or to put speed bumps. Since they born me, na im this thing dey kill people for there. Abi na trailer wey be say the container go overturn on cars, compress people. Since they born me, I don travel. I never hear or go other countries. I never hear say trailer consistently dey always fall, dey tumble on top people, dey kill them. You no understand? All these people now, Nigeria don happen to them. What of healthcare? You never go Nigeria hospital. Just pray make you no get accident for that Nigeria. If you get accident for Nigeria, na you go know say Nigeria na terrible country. Just pray make you no get accident. One of my boss one time get accident. Na so we go hospital. That one my first time to go emergency ward. Omo, see as people scatter for the emergency ward. Some of them no bed, they just lie down for floor. One of the doctor for my presence, they come bring one accident victim. The guy blood just dey comot from all him body. I just stand dey look am. You know, guess wetin comot for the doctor blood? Ah, he say this one go die o. For the patient front. For the patient, if you talk that thing for Western world, you no know say that thing na automatic sack. I for even sue am, but I know say Nigeria na useless country. If I go do that kind thing, you know the consequence of the effect. For my presence, na im doctor, the doctor wey be say, if you see the way the doctors just dey behave, their lackadaisical attitude, you sef go shock. They no even care. People dey die, dey die for there, dey waka, they just dey waka up and down. That one na Nigeria happening to those guys. Even my boss, if say money no dey, omo, they for no treat am o. Na so that guy for just get serious problem for there. You understand wetin I dey talk? And na so e dey for many places for the country. Na so e dey. Nigeria dey happen to many people. Or what of you wey dey do business, you dey do fish business? They come take light, you know, that period you no come get money for fuel, or fuel scarcity dey. All your fish come spoil. That one no be your business don quench. Nigeria don happen to you. You go open your stupid brown teeth dey support these useless evil politicians. Like I don talk for this channel, you no suppose dey happy say your family members, their life no dey okay, but politicians dey enjoy life. If you dey in that kind of situation, you are a mumu, you are a mugu, you are a stupid person, very stupid. Say, for example now, say, as I dey now, my own parents no dey enjoy life. One Wike, you know, wetin make me dey talk this thing, I see Wike dey enter private jet, you know, dey do im video wey dey drive luxury car. Come see people dey celebrate Wike. The people wey dey celebrate Wike sef, their condition dey worse, and I dey sure say their parents dey struggle. So why e be say these people wey be say dey suffer, wey be say Wike dey responsible for their action, why they dey celebrate Wike? No be say Wike do something wey dey magnificent. Which work Wike get wey e dey fly private jet up and down? So Nigeria sef don even happen to those people. In which way? In their lack of education. Because if you dey well educated or well informed, you go know say you no suppose dey celebrate public officers wey dey live extravagant life, and you know say they no get any other source of income. Na government money they dey use. Because you no fit, which company Wike get wey dey fly private jet? Even Peter Obi wey get money no dey fly private jet the way Wike dey fly am. You understand? Or you go see your governors wey dey impoverish your life, you come dey hail them. Na all those things na lack of education. Na Nigeria happening to you. Or you go grow up all your life for Nigeria, from primary, secondary to university. You go be best student. When you don graduate for university, they go dey give you 10,000 for best student award. When e be say if you come ordinary Southern Africa, the amount wey they dey give best students, e go reach 5 million, 10 million. But for Nigeria, best student, graduating student go dey get 10,000. Na Nigeria happening to them. Until the government begin dey responsible, change all the narratives, then we go fit come to table, come dey talk say, ah, Nigeria sef, all the sins of Nigeria don clean. Say if Fashola comot, come dey talk say mo no dey talk that thing, then e dey right. But at this point, no government official get any, like all this one wey Nigerian government like to blackmail Nigerians, say make Nigerians dey use made in Nigerian products. The House of Rep members dey buy foreign products, but they want make you dey use Nigerian products wey no dey solid. You no see say something dey wrong somewhere? No be them, if they begin use am, every other person go dey use am, they go enforce am. They dey say naira dey fly, but them, they no wan use Nigerian made in product. Now they carry all the money, which no be Kia. I mean, which product they buy, this Jeep wey they buy, whether na Kia or South Korea or Japan. Now all those money go go Japan, Japan economy, instead of the dollars to dey with Nigeria, because na dollar they go use buy am now. So you no see say Nigeria dey happen to every one of us. I remember growing up as a person. No be say my parents dey wretched or poor, but money no just dey. The other money, they need to use am for important things. Na so soakaway. I grow up with soakaway shit because na ghetto I first grow up. I grow up for soakaway shit just dey pour 24 hours. 24 hours. We dey patch am, dey patch am. The landlord sef no fit fix am, e no get money. Person, any normal human being no suppose dey where sewage just dey near. I grew up more than how many years with that kind condition. No be Nigeria happening to me, and many, many other things wey Nigeria don happen to me. I get, as me and you dey talk now, I get relatives wey be say their leg, sore dey their leg. No proper health care, no free primary health care center wey fit treat them. They go dey drink agbo, dey drink agbo. Na Nigeria happening to those guys. So Nigeria don happen to many people in one way or the other. This thing na country wey we see, they suppose get federal primary care health center. You understand? Free federal primary and secondary schools and free sports centers. I see wetin Wike and, sorry, Ndidi and Aderemi, that guy wey dey Dortmund do. Sports center wey dey build. Na the example of sports centers. Go Ndidi, Wilfred Ndidi in page. Na the kind wey e be for Ajegunle. Na the kind of sports centers wey I talk. I no talk say na stadium. But for their own, if na my own now, you go come add track and field for the side of am. Just to keep people busy, put small, small price competition. Look for private sponsors. Economy don dey, money, you understand? You don dey engineer movement and work. But no, they no go do am for Nigeria. Do your roads, fix your electricity, improve security. Hey, what of people for Southern Kaduna too? Wey Boko Haram dey always kill, and Nigerian government no dey take action go look for the bandits. Because me, I dey tell you, say if I be president, that thing wey dey happen for Southern Kaduna, wey dey happen for Zamfara, I go end am. I no even dey joke. E go be war. It's like na war, na war now, na war. It's either we fight am to death or we leave those people to dey flourish. Wetin I go do, I will increase. Overnight, I will create another squad. I no go use Nigerian military. Nigerian military dey compromise. So na Nigeria happening to those guys. You understand? So just pray for your own humble self. Say, make Nigeria no happen to you. If Nigeria happen to you, you go shed blood. Those of una wey dey celebrate all these useless leaders, especially those of them wey dey APC and PDP, because Labour Party get less baggage. No matter how you wan check am, Labour Party get people wey get less baggage, and even Kwankwaso Party get people wey get less baggage. But you see this APC and PDP, Boko Haram people dey there, serious looters dey there, criminals. So na so Nigeria happen to those guys. Anyway, how you see this talk? Why you talk? How you think say we fit? I know I don give examples tire. Wetin you think say how we go fit redeem the image of Nigeria? E get some other things wey I forget. Let me know how Nigeria don happen to you in the comment section.